I'm gonna try it. I'm not gonna try to be funny. I'm scared. Ew. I know, I'm just scared. Eat it, monkey. It tastes like chicken. I can't. I can't do it. Kanami sang adlaw. Kanami sang adlaw ko, pero gubon mo lilintian mo, no? Anong gapamuyo ang Adidas? Gapamuyo ang chicken feet, pero hilabtan gid nimo. Gani, huy, buktot. Buktot. Anong problema? Hambala ko. Kung dako gid ang imong problema, pues dumugay ta. Dumugay ta sa plaza sang nakaluta, alas 3 ang hapon. Mayon nakitapos pangapi ang mga tao sa merkado. Damo makalanta kung paano ko ingud-ngud ang sungad nimo sa semento. Gani subong, no? Partido PPP pong ko plaster pamati. Kay subong nga punto por punto, ining sungadan nga titian, mo siya naman ang mayawyawan. Kag mawaswasan. Una nga punto. Una nga punto. Prakang istorya, mo ginlaway ako sa ilang Adidas. Kaya ka mga tambok sang tiil sang manok do pang ostrich. Prakang istorya, kasi wala ka balo. Ang Adidas, rich in collagen. Damo akaon, hindi ka mag-iw-iw, hindi ka magdiri-diri. Damo akaon, para hindi kinanglan mo na magparitoke. Tapos bilib ako sa lugar nyo, no? Nang paritoke, bao Diyos ko, doging praktisan ka sa mga doktor sa ritoke nimo. Wala ka pang-ispiho, pang-ispiho to. Mas tadlong pa ang tiil sang manok sang saging ritoke sa imo. Kaduha nga punto, intindihan ko man nga lain-lain kita panabor. Bang iba naman sa inyo, mamba naman sa comment. Akaro mamba naman, napaka-judgmental nyo naman. Bantayan nyo na yung sarili nyo. Huwag nyo na pakialaman yung iba. Patagalog-tagalog ka pang baghak ka. Wala pa ka natunaw ang tangkong sa tiyan eh. Tagalog-tagalog ka na. Hindi mo na ikagwapa ha. Pinambal ko na, i-comment nyo naman ina. Kabalugid ako nga lain-lain kita panabor. May nanamitan, may nakalainan. Pero respeto lang. Kaiban ina nga Adidas, paborito na sang iban para sa ilang manamit, mananam. Pero ina mag-iw-iw ka da, magkadiri-kadiri ka da. Ga-expectar ka nga dayawon ka, hoy pang-al. Mahambalan ka na naman kung ano-ano. Kani ko na ko sa inyo. Tahan naging kipot mo na lang ang sungad ni mo, kay kung hindi. Kumuson ko ng baba mo. Ikatatlo nga punto. Ang kaarte, no? Ang kaarte, ginabagay sa kagwapa. Kung gwapa ka namin lawas, pues pag inartista gusto nimo. Pero na hindi ka man nakagwapahan. Arti ka man nakagtitian, hoy pamuyong sa banga. Nugay halaka, waka dyan mag-iw-iw ka, magkadiri-kadiri ka dira. Ano gina-expectar nimo sa mga tao? Dayawon kang tunto ka? Mapalagtikan ka pa sang istorya. Example sang istorya, gusto nimo? Hambalong kanila nga botong babae nga tong titian to. Di pa iw-iw sa chicken feet, pero ang itsura daw janitor fish. Ikaapat nga punto, para sa mga nagalantaw. Damo naman ni maiguan, panago na lang, para hindi masakitan. Damo ako sang kilala, nga kung maka-arty-arty sa social media, wow, daw mga feeling Barbie doll, pero sa personal tsaka doll. Arte mo lang ang nabalaan nila. Pero wala man sa mga diskarte sa lawas nila. Gani para sa inyo, ang kaarte ninyo ibagay sa kagwapa. Suliton ko, no? Ang kaarte ibagay sa kagwapa. Anong lesson? Ano ang lesson for today's video? Kung ang tsura daw ingron, ang kaartihan, hindi pagpatamaan, hindi pagpasubrahan, kay madamo ang nagakabwesitan. What?